Ah, lumayan juga. Iya. Ini juga. Iya. Masya Allah. Ah, itu juga lepas deh. Aduh, alhamdulillah dah. Tangan ayah nempel tadi ya malam. Tuh semua RW. Iya. Dia lari ke sono no, mau kejar Oh kali iya, nih. gue tadi nyariin, Bang. Iya, ke sono ini dia. Iya, lu sono tadi Sana, kayaknya. kejar. Iya. Ayo udah dah, ayo dah. Lah, itu ada boncel. Kali, besok aja emang Anip main boleh. Ya bantuin dah, bantuin boncel ya. Dan aja main boncel nih. Angkat ya, angkat ya. Halo Gan, Iya, lo kan ente di mana nih kan? ini saya posisi nih. Posisi mana? Ini aneh juga di sesuai lokasi nih. Ya ini yang pokoknya ada gang-gang kecil gini sempit nih. Ya ini juga di gang sempit kan. Ente di mana? Di sini dekat gang kecil. Ye, PA. Ya, ini Gan. Nah, ini di sini. Kunci mana nih kan? Jerman Gan. Taruh dulu, lihat dulu. Taruh dulu. Ini lihat dulu kan. Di restoran ini. Jerman mana nih? Jerman. Jerman mana? Pojokan Cinere. Ya, PA. Oh ini kan. Sesuai harga kan? Sesuai harga. Sesuai lah. Eh. Aduh. Kuncinya hilang lagi. Lu gimana bang? Gan gimana ini kan kuncinya hilang? Ya kagak jadi udah. Itu anak apa sih tuh? Tuh Rama anaknya Koko. Ya aduh. Aduh mana ya? Ini ganti rugi Kagak bang, tolong jadi bang. udah. Bang, Ya tolong udah. yuk, tolong yuk. Ya udah yuk. Alhamdulillah sampai juga. Alhamdulillah deh, gue bisa ngebeli sepeda buat anak gue walaupun sepeda second. Yang penting kan anak gue bisa bahagia, bisa happy sama temen-temennya, pada gak punya sepeda sama sekali. Ah. Eh, sakit. Aduh. Wah, nggak salah lagi tuh anak koko lu. Serius lu? Wah, dasar tuh orang tuh. Nah, lu eh. Nah, lu eh. Hah? Aduh. Sialan. Siapa sih yang anak ayamnya begini deh? Gua lagi kesal begini. Ditinggal lagi sepedanya. Mana cakep banget. Udah cakep nih sepeda. Aduh. Ah, lu angin aja lu. Lu si Rama lu, anak si Koko. Masa gua baru pulang? Beli sepeda taruh begini. Eh, malah apaan? Malah dimasukin helm, apa begini. Aduh. Wah, tuh dia tuh. Udah, udah, udah. Yang buruan. Gua pakai sepeda, kelamaan.